Théophile. Sur le sujet, le soleil est un ballon d'eau. En Bretagne, il fait beau. Parfois même plusieurs fois par an. Entre la brume, le brouillard, la bruine et Saint-Brieuc, après un an de nuages, de précipitations, de mistral, de tramontagne et de jours à fêter les Bruneaux, on a toutes les raisons pour se réjouir de la brûlure d'une chaleur dont l'on avait presque oublié qu'elle pouvait exister. Oui, là où l'on a dans le cœur la chaleur que l'on n'a pas dehors, on rayonne, on sourit, on blague face à un soleil qui devient une idée abstraite. On y pense, parfois on l'invoque, on le raconte aux plus jeunes quand ils boivent le matin leur bol de cidre. On ne se morfond pas en se disant « journée heureuse, journée pluvieuse », puisque si c'était le cas, nous n'aurions pas le record du taux de dépression en France. J'en suis l'exemple. Le soleil en Bretagne est un ballon d'eau, il existe, mais on est quand même trempé. Le crachin nous postillonne dessus, car le soleil n'a pas le courage d'écarter les cumulus pour affronter les Bretons dans leurs yeux. Beaucoup de contes et de légendes essayent de nous expliquer pourquoi est-ce que le soleil se cache toujours sous les nuages à Plougastel-Daoulas. Certains scientifiques, même très renommés, s'y sont intéressés. Un grand scientifique, des pontes, dans le domaine, peut-être même un prix Nobel bientôt, des Hollandais, les Télétubbies s'y sont intéressés. Pour eux, l'astre turgescent dans le ciel est en fait la grosse tête d'un bébé cadom. Un gros bébé à son pépère. Je sais ce que vous allez vous dire. Vous êtes ici tous des grands scientifiques. Quid de l'empire du soleil levant? Est-ce qu'on lui a appris à marcher à son jeune âge? Quid d'un pays sur lequel le soleil ne se couche jamais? Il est criminel de ne pas laisser dormir un enfant de si bas âge. Mais comme vous êtes de vrais scientifiques, vous vous dites aussi que cela induit le mythe d'Icare. Comment ne pas fondre de mignonnerie devant un tel astre? Toutefois, j'ai de tristes nouvelles. Parce qu'en Bretagne, on ne peut pas être une si mauvaise mère que cet enfant pleurerait tout le temps. Cette explication ne tient pas. Et si ce bébé pleure comme une madeleine au-dessus de Plougoumelen, eh bien c'est que finalement, ce n'est pas un bébé, ce soleil. Et puis, un bébé, un gros ballon d'eau, c'est tout de même un tantinet insultant, et c'est aussi bien méconnaître les règles du football. Pour les psychologues, le soleil en Bretagne se sent libre d'être lui-même et s'autorise donc, pour une fois, à pleurer. Ils ont raison. Le beau temps nous force. Il nous force à être heureux, à sortir de chez soi pour aller voir des amis, à se faire un summer body, à afficher son bonheur amical, amoureux, économique sur les réseaux sociaux. Oui, au soleil, on se compare. Sous la pluie, on est presque égaux. Pensons aux timides, aux casaniers, aux solitaires, aux personnes qui ne sont pas tout à fait à l'aise avec leur corps. Les beaux jours les culpabilisent, nous culpabilisent, en nous faisant lorgner sur des stories caricaturales, bronzage et tablettes de chocolat. Qu'est-ce qu'on est bien à chanter sous la pluie, caché dans sa grosse doudoune, dans cette atmosphère rassurante d'un parapluie qui nous éloigne d'une pluie torrentielle. Quand il fait moche, être accompagné, être beau, être heureux, être sociable, c'est un choix que l'on fait par soi-même et non pas quelque chose d'influencé par la société proportionnellement à l'indice UV. Alors oui, le soleil est un ballon d'eau en Bretagne, car la Bretagne est prête à accepter le soleil avec ses hauts et ses bas. Le roi soleil n'avait-il pas lui-même besoin d'un rideau de pluie pour pouvoir souffler un peu? Et à quel point peut-il bien souffler en Bretagne? Arrêtez tout. Je crois qu'on entend quelque chose. Oh, le soleil vient de se montrer dans le ciel de Vannes et ça n'est même pas une blague. Seulement, le soleil est si rare qu'à chaque apparition, c'est un vent de nostalgie qui balaie tout sur son chemin. Ce premier moment de soleil après l'hiver nous surprend autant qu'il nous remémore tous les moments dans lesquels on s'était souvenu qu'il pouvait bien exister. Des instants de vie très éloignés les uns des autres, qui sont tous reliés par le soleil.
Un. L'été dernier à la plage, avec des amis. On s'ennuyait comme des rats morts, mais ça fait longtemps que je ne les ai pas vus. 2. Le dernier jour du bac, en sortant de la salle d'épreuve, il faisait bien 40 degrés. Je disais au revoir pour la dernière fois à tout un monde qui paraît bien loin aujourd'hui. 3. En primaire, quand je finissais irrémédiablement trempé par les CM2 lors de la bataille d'eau annuelle de l'école. Oui, il faisait beau, et ma mère prenait 2 rechanges parce qu'elle savait qu'à la chorale de l'école, sinon, j'allais être le seul enfant trempé de la tête aux pieds. Quelle humiliation pour elle. 1, 2, 3, soleil. Le temps s'est arrêté. Il a passé sans que je ne le voie entre 2 averses. Rien de nouveau sur le soleil. Et pourtant, à chaque fois qu'il revient, je suis changé. Je suis transformé, je suis grandi. Je suis accompagné par de nouvelles personnes. Oui, le garçon trempé, joueur, sniper humide de l'école primaire Harel de la Noé a grandi et il n'a pas vu le soleil passer. Le soleil est un ballon d'eau. C'est la nostalgie qui nous explose au visage. Chaque fois que le soleil revient, je le regarde avec des yeux différents et je peux bien bronzer, certes, mais toujours avec des personnes différentes. Papy et mamie, maman, des amis, des collègues. Mesdames et messieurs, nos instants sous la pluie sont nos instants les plus honnêtes. Alors, tâchons d'apprécier quand le sommeil humide est dans le ciel. Nos moments sous beau temps sont les plus mémorables, alors tâchons de nous les remémorer, de les aimer et de continuer à regarder à l'horizon, car le soleil nous a vus grandir et nous verra dans le futur nous épanouir. Mesdames et messieurs, si le soleil qui se lève est un ballon d'eau, tâchons de ne pas nous dégonfler. Je vous remercie.